Bah, je peux rien faire, mid. Seconde émeraude, hein. Mais ils sont tous sous le fer et ils ont char. Il a pris triple. Et il vous a pas tué pain d'épices. Et dans son... Pain d'épices, je pouvais pas le tuer. Ils sont 3 bases, y'a un mec à droite. Y'a un mec Astix mort. Pandé one tap. Il est mort. Double. Viens à gauche. Passe de droite dans tous les cas, Saïs. J'ai mis triple Astix. Il a graille ce blaireau, il est one tap. Double. Vas-y, il a graille. Mais faut m'aider, j'ai pris le piège encore. Moi il graille midin. Il est mort, épice. J'ai mis double. J'ai mis panique à gauche. Allez, j'aurais mis. Ah, mais je vais faire. Il est trop fort. Ouais, moi aussi, non. Je pars à gauche, J'ai pain d'épices devant maintenant. J'ai